Ti'n meddwl be, mae'n hollol wir yn dim, mae pethau wedi newid siwr gymaint. Pethau'n gwerthu yn gynt na'r disgwyl, ac hefyd, mewn sawl achlysur, lot fwy o arian mae'n hyd yn oed yn cael ei hysbysebu, yw e? Odi, ti'n iawn. Mae'r 19 mis diwetha ers y cyfnod clo, mae Tai a Renti wedi mynd yn aruthrol o enfawr. Be sy'n rhaid i gofio, wrth gwrs, yw mae Tai wastad wedi gwerthu dros y blynydde, mae'n hanesyddol, so felly mae fel cylchoedd yn digwydd. Prisiau Tai Milan, falle bod bach o slump, ond yn amlwg mae ffactorau gwahanol dros y 19 mis nesaf wedi ategu falle at y prisiau mynd yn enfawr. Un fi'n credu sydd yn eitha blaenllaw yw'r ffaith bod y land transaction tax neu'r stamp duty wedi dod i ben yn amlwg diwedd mis Mehefin, so oedd lot fawr o bobl falle'n meddwl reit, oedd ebryll i mis Mehefin leni yn fysi iawn, oedd yn gyfle falle i bobl rhoi'r tai ar farchnad, oedd hwnna wedi dod i ben. Felly, odi, mae'r prisiau a ti'n iawn i ni o ran cwmni, mae'r rhai Tai yn gwerthu falle hyd yn oed bod nhw ddim wedi bod ar y farchnad ers cwbl o ddyddiau. Ti'n meddwl bod ffaith bod pobl yn gallu gweithio getre nawr, ydy hwnna'n un o'r ffactorau mawr? Falle pobl ddim yn goffod byw mewn dinas, byw yn agos i'r swyddfa, a falle ein galluogi nhw i fyw mewn lle neisach, mwy yn y wlad. Mae pobl nawr yn sylweddoli, my west is best, Carys. Wel, ti'n be, wy'n cytuno ti'n llwyr yn amlwg. Dros y cyfnod clo, oedd rhaid i ni gyd weithio i ryw raddau o getre, a pobl dal i weithio getre. So, pobl sydd yn dod ato ni a cwmnioedd eraill yw, sim rai bod ti gorfod mewn y swyddfa bellach, mae'r galwadau a falle y gofynion yn wahanol, maen nhw'n gofyn falle am fwy o di, fwy o ardd, internet speed, achos bod nhw'n gweithio getre. Ar ddiwedd y dydd, pam bydde ti moyn byw mewn lle falle lle ti gallu bod mas yn y wlad, mae'r ardd y ti'n byw mewn pentre, tre, ac yn amlwg pam ddim byw yng Nghymru. Felly mae'n wych o beth i unrhyw un sydd eisiau gwerthu tŷ nhw ag ati, ond y cwestiwn i ni'n gweld o hyd yw, ydy hwn yn mynd i bara? Mae'r bwbl yn mynd i fyrstio fel maen nhw'n gweud, ynddo? Wel, odi, yna'r cwestiwn mawr, ynddo fe. Allith pethau jyst ddim cadw ymlaen fel hyn? Wel, wy'n credu, fo'n gwbl onest, os I'm mynd i roi'n ben ar y blog, ond wy'n credu falle bydd y prisiau yn cadw i fynd am beth amser. Yn amlwg fel wedes i, mae'r cylchoedd yn newid. Fydd hwn ddim gallu para am byth yn amlwg, ond fi'n credu ar yr tymor byr, fe fyddwn ni'n gweld y prisiau dal yn fod yn uchel iawn. A mae'n sefyllfa mewn ffordd mae'n gylch dieflig mewn ffordd, os wy'n nabod am lot o bobl falle sy'n eisiau prynu, ond os nad nhw wedi gwerthu ti, so nhw hyd yn oed yn cael mynd i weld y ti. Mae pobl yn y busnes nawr yn gallu bod mwy strict, os nag os arian, da chi i brofi bod chi'n gallu, sy'n hyd yn oed meddwl am fynd i weld ti, falle. A ti'n meddwl, ar ffactorau yw, yn amlwg beth wnaethon ni yn y cyfnod clo yw, os ti'n marchnata dy di, ti'n neud fideo viewing. A dyna beth oedd e. O'ch chi ddim gallu mynd i weld ti. A'r criteria oedd rhaid bod chi mewn, fel maen ni'n galw fe, proceedable position o'r annog bod y didi ar y farchnad, falle bod wedi gyrru gwerthu, bod yr arian yn y banc, os nagyd y didi ar y farchnad, geid i ddim mynd i fynd i weld ti. So mae yn anodd iawn. Fi'n cofio hef, yna dau o gwmpas, lle fi'n byw, a beth ti'n cael nawr pan maen nhw'n mynd ar werth, a dwi'n obses gyda tai fi, wastad yn edrych bob dydd i weld beth sydd ar y farchnad, ynddo? Ond mae nhw'n gweud nawr, mae yna eiriau bach ychwanegol wedi cael ei roi mewn fel guide price. A beth ti'n gweld gyda hwn o be fi wedi gweld yw, o'r blaen, o ti'n mynd wastad o dan tyn bach yn dod ti, o ti'n mynd i trio cael deal bach, ynddo? Cheeky bid bach. Ond nawr, maen nhw'n mynd am fwy na beth mae'r tai yn cael ei hysbysebu. Dyna beth mae'r guide price yn golygu nawr, ynddo? Hollol, fe allu di marchnata dy di, offers in the region of, yn amlwg sy'n hwnna'n dangos falle bod ti chydig yn negotiable ar y pris. Fel ti'n gweud, guide price, offers over, wedyn maen nhw'n meddwl rhaid offers over, ond mewn ambell i di yn amlwg, maen nhw'n mynd dros o 10, 20, 30 yn fwy. Mae'n gyfnod bach rhwystredig, yn wedig i rywun falle sy'n eisiau prynu ti am y tro cynta, ond fan hyn nawr cyngor at y Carys, i rheini falle sy'n meddwl am brynu neu gwerthu, i brynu, neu i werthu ti'n lle gynta, beth ydy gyngor di i wneud y ti yn fwy deiniadol? Wel, byddwn ni'n gweud o ran, os ych chi'n meddwl gwerthu'ch ti, dewch eich ymchwil o ran eich asiant. Bod chi'n dewis asiant falle sydd yn gallu cynnig y pecyn gorau. Yn amlwg, fel fi wedi gweud, mae video viewings yn holl bwysig. Bod ych chi luniau da, bod nhw yn marchnata ar y gwahanol wefannau. Byddwn ni hefyd o bosib yn gweud, y jobs falle chi ddim wedi wneud yn y tŷ, yn amlwg, a falle taw bach o common sense yw e, ond newch eich ti yn ddyniadol bod e'n barod i fynd ar werth,
glanhau, neud y lawn, twtio lan, peinto ag ati. Ac unwaith ti wedi gwneud ni, ddod ti'n joio'r t-shirt gymaint, so ti eisiau mynd ti'n gwerthu wedyn, ha? A ti'n dweud, pam nes i ddim wneud o'n blynydde nôl? A hefyd, ti'n modd, byddwch o bosib, bod na boom, mae'r rhai fod o bosib yn realistig o ran eich pris. Fi'n gwybod bod fi'n gweud realistig, ond y tai sydd ar y gwefannau sydd falle ddim yn gwerthu, as dim lot, yr un peth yw dim y video viewings, y lluniau, bod nhw rydd. Ti'n modd? Bydd yn amlwg... Heifflig nawr te, meddwl. Yn hollol. Barus, na'r gair, ie. Ti'n modd, so, just newch eich ymchwil i gael yr asiant i ddechrau gorau posib fel bod nhw yn rhoi'ch tŷ chi mas ar y farchnad. A falle pyrwch i'r ein sy'n eisiau prynu, pyrwch di galoni. Fe ddawr, mae hwn yn mynd i ddod lawr, mae'r prisiau gobeithio. Odi, dim am... Hir dymor, ie. Hir dymor, dim am y tymor byr sy'n credu. Ond so'n cofio gweld y farchnad fel un o blaen. Maen nhw'n mynd mor gyflym am sy'n gymaint. Na beth yw ar ddiwedd y dydd yw, unwaith mae'r tai, mae jyst yn mynd i gadw fynd.